Kalpasan ti kampanya iti Gilas Pilipinas Women iti FIBA World Cup Qualifying Tournament iti naglabas sa lawas ni Mato ti pwesto dagito iti World Ranking. Iti inruar ti FIBA adan iti pang 30 a pwesto ti Gilas Pilipinas Women. Naat nga to dayto yen kumpara iti number 39 rank iti Gilas Women di Agosto iti naglabas sa Tawen. Malagi pa naglipas ni torneo iti 1-4 slate kalpasan iti pangabagda kontra iti world number 19 na Colombia iti score 74-59. Ni two-time UAAP MVP Casey De La Rosa tinagbida iti nasaw ay ayam na mi-score iti 25 points ken 18 rebounds. Dayto yen iti muna apangabag ti Gilas Women kontra iti non-Asian opponent iti history iti national team program. Para iti IFM Sports, dayto ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.